Dumelang metswallenyana ya ka. Tsatsing lena re tlo ithuta ka mmele. Mahlo le dintshi. Ka mahlo a ka ke a bala, ke a sheba. Dintshi tsa ka di tshireletsa mahlo. Molomo. Ka molomo wa ka ke a bua, ke a bina le ho ja. Leleme. Ka leleme la ka metswallenyana ke a latswa. Nko ya ka metswallenyana e kgona ho nkga menko e fapaneng. Matsoho le menwana. Ka matsoho metswallenyana re a tshwara, ka menwananyana ya rona re a supa. Maoto. Metswallenyana ka maoto a rona re a hata, re a tsamaya, re a matha, re a bapala. Mahetla. Palesa o jarile mokotlana wa hae wa sekolo mahetleng. Sefuba sa rona metswallenyana ke sona se ntshang medumo. Mangwele. Ka wela ka lengwele fatshe ka le utlwisa bohloko. Setsu ke setho sa rona sa ho qetela sa mmele metswallenyana. Jwale re tlo ithuta pina. Ntatemoholo o tswa kae kajeno? Ke tswa sepetlele haufi le thaba. O jowa keng? Ke hlooho, mahetla, nko le molomo, sefuba le theka, mangwele menwana. Hlooho, mahetla, nko le molomo, sefuba le theka, mangwele menwana. Ho lokile metswallenyana, re tla bonana nakong e tlang. Bye.